Gwyn Eiddior ydw i. Dwi'n gweithio fel cynllunydd yn cynllunio setiau ar gyfer gwyliau, teledu, theatr, ystafelloedd, bach o bob dim. Dwi hefyd yn trefnu nosweithio Nyth cerddorol. Dyma'r rheswm bod fi yma heddiw, yn trefnu'r llwyfan ac yn addurno'r llwyfan. Felly mae'n gwaith i, yn amrywiol iawn. Dwi'n gweithio yn llawrydd i nifer o wahanol gwmnïau, teledu, theatr, gwyliau fel yr Eisteddfod, Gwyl Rhif 6, math yna o bethau. Yn edrych ar ôl elfen weledol y digwyddiadau yma, neu yn creu set benodol ar gyfer cynrychiadau. Felly dwi'n mwynhau'r gwaith. Mae o'n rhoi cyfle i fi ddefnyddio'n sgiliau creadigol, yn sgiliau celfyddydol, ond eto o fewn ffiniau diwydiant ac amser. Felly dwi'n darganfod bod hi'n braf, bod yn rhan o rhywbeth ehangach yn lle cael fy ngadael i weithio ar fy mhen yn hun fel artist bach unig. Rhywbeth arall?